Nyob zoo na, nyob zoo ib tag kis sawv ntxov ces hnub no peb yuav tuaj mus txiav me ntsis taws coj los tseg rau thaum noj peb caug thiab tau me ntsis taws rauv thiab no ces peb tseem tab tom tuaj mus yos taws nyob rau puag tom ntug dej liab tom no na. Sab tim no mus rau no rau tim no rau pem lub roob siab siab laug los rau qhov qes zog hauv ces muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau tim no na, tim no hu ua Laj Meeb no na. Lawv nyob rau tid ces ntawm no yog sab rau tim Laj Kiab na. Kuv nyob rau sab Laj Kiab ho ntawm no ces yog mus rau pem lub roob uas nej pom zuag zuag ntse ntse pem no yog mus rau Laj Nyab thiab mus rau pem Pas Hawv lawm. Nyob rau ntawm no kuj pom lub thwm diam me me li no thiab. Ib tag kis sawv ntxov, tshav ntuj ci ntuas. Cov no mus tod ntshe tsis muaj taws cas rov qab los no thiab. Tsis muaj taws los mus puag tom ub mog. Ntxhoo nej mus txog tom thawj ub txias. Tsis muaj ces peb lam txiav ob tsob no seb puas tau ib ob pob, muaj ib kawm ob kawm xwb ces peb yuav rov mus txiav lawm rau sab tod na. Ntawm tej no los yog ncuav cov niag chaw ncuav kaw nyuj xwb. Lub caij no ces ncuav twb muab nyuj tso tag lawm. Rau saum qaum kev tej no ntsia mas ntxim li muaj kawg thiab tab sis mas tsis paub tias puas qhuav li na, ces ib pliag seb mam mus xauj seb puas qhuav. Hnub no ces pom lub thwm diam Lais Tsau na, pom lub pas dej tauv. Lub no yog lub pas dej tauv nyob rau yav qaum teb Nyab Laj uas yog mus puab rau sab Suav teb nawb. Niaj hnub tsuas pom yog thaij pas dej tauv li pas dej tauv xwb los nej ho txhob xav li cas na, thiab cas kuv lub maiv xov tooj no tsam no kuv muab rub los ze ze no no has cas pheej kov tsis tshua noj li. No na, lub pas dej tauv no lawv nyuam qhuav ua tau tsis ntev no xwb na, ua tau tsib xyoos rau zaum no xwb na. Muab rub los ze ze ces tshee tshee kawg li. Qhov tshee no mas tsis yog tias lub maiv xov tooj no los kuv lub no tsis muaj qhov chaw lub tsoov zoo thiab ho kuv ho tsis muaj tus pas thaij thiab ces thiaj thaij tau muaj ntsis co co nyob no los nej ho zam txim pub thiab na. Rau qhov tias co co no ces saib ces muaj ntsis kiv kiv taub hau lossis mob mob taub hau thiab. Tab sis mas thaij lub ze ze no xwb ces zoo li nyuag zoo saib thiab ho yog co co no ces yog muab kiv no thiab no ces tseem yog thaij lub qhov muag es thaij mus deb mus ze ntawd, thaij lub mus deb deb ntawd no ces lub ntawd mas haj yam kiv, haj yam mob taub hau. Hnub no mas yog ib hnub uas ntuj huv si na, yuav tshav ntuj heev na. Ob hnub no mas cuag caij ua teb na, nas noog quaj zej qees. Xyov nej puas hnov me tseem nplij tua yuag tej mas quaj zaj qees puag pem no. Tua yuag quaj zaj qees pem tej no. Twb tsis nco qab khwv twb dhau ib xyoos lawm, tsis nco qab ua tag ib xyoos thiab. Yuav ua cas laj rov mus pib ua dua ib cim teb thiab tau ib cim mov ib phom mov coj los noj lauj lawm. Xyov nej, nej xav li cas, kuv ces kuv nkees thiab ces ntshe laj ua tau noj. Thaij no xwb na, ntsis ces peb los txiav. Hauv no muaj me ntsis cov niag ntoo nyuam ntoo me nyob hauv taug kev tsheb no, qhuav nyob no na, ces kuv mam rub seb puas rub tau. Tsis no na, ib tug ob tug me nyuam ntoo nyob tom no thiab. Ho los rau hauv no muaj cov niag me me taug laj kab no, kuj muaj ob peb tug thiab. Ib me ntsis yuav mus txiav lawm hauv no na. Ob hnub no mas tshav ntuj tawm plaws xwb mas me nas me noog quaj zaj qees, kho siab khuav xwb. No ces twb txiav tau ib tsheb ces twb thauj ib tsheb mus lawm. Tus kwv thauj ib tsheb mus lawm ces tshuav ib qho me nyob no thiab. Tseem yuav txiav tsob nplooj ntsws ntsws nyob no na, tsob no tsis tau qhuav heev, tsis tau qhuav tab sis lam txiav na, tsis muaj lawm, ces yuav tau txiav lam txiav. Txiav tag tsob no ces lam yos taug kev no rau tom tsev xwb na. Lam yos no taug kev rov lawm tom tsev seb puas muaj. Muaj no los txiav, ho tsis muaj no ces tshav ntuj kub kub lawm thiab ces yuav so thiab. No ne yog kuv tus muam. Hello, nyob zoo no. Kuv tus muam, kuv tus muam muaj 14 xyoo, tus kuv sij hais tias, hais rau nej tias muaj 14 xyoo. Mus muab rau ntxawm txiav. Mus mus ib pliag seb niam tais hais dab tsi mam tuaj. Ces wb yuav mus pem tsev ib pliag, pem tsev niam tais tuaj no ces mus xauj ib pliag seb niam tais tuaj hais dab tsi thiab. Los mus tsev, wb los mus tsev lawm. Peb thaum muaj sij hawm no mas kuv mam mus pem tus choj no thaij lub thim diam no rau nej saib nawb. Nej cov nyob ze ze no ces nej hnub pom tab sis tshuav cov kwv tij phooj ywg nej nyob deb deb nej tsis tau pom thiab. Kuv ces kuv nyob rau pem no xwb na, nyob kiag rau pem. Ntawm no na, los tag li no ces los puag nram kev tshuam nrad los txog no na ces kuv Kuv nyob mus rov pem no, kuv nyob siab qhov ntawm no no na, nyob pem, tab sis mas lub niag maiv xov tooj no los co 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 ces kub thiab. No ces kuv nyob no. No ces peb nyuam qhuav mus txiav ces txiav tau ib tsheb no thauj los ua ntej lawm xwb ces twb tshuav me ntsis hauj lwm no ces tshuav tus kwv thiab tshuav tus muam nkawd tseem tab tom txiav tod. Ntawm no kuj tshuav me ntsis thiab tab tias tsawg tsawg ces tsam txog teb chaws ho tsis, cov kwv ces lawv ho xav mus dhia peb caug thiab no ces mus nram txiav me ntsis. Nyob rau ntawm no ces yeej, thaum ub ces kuv kuj yoo diam tab sis nim no ces txom txom nyem ces tsis muaj nyiaj yuav ub yuav no them nqe fais, ces tag nyiaj ntau ntau kawg li thiab ces Tsam no ces mus txiav txiav tau los ces los ua su noj na. Ces niam tais tuaj no ces muab cov niag tawv roj uas nyuam qhuav ua nag hmo no coj los kib xyaw cov niag paj zaub no na. Tib neeg ces peb Hmoob toj siab ces yog tau nyuag qhov roj, ib qhov nyuag kev roj coj los xyaw cov zaub paj no thiab mas qab tag tag na, tsis qab tag tag, qab tiag tiag li na. Ces ho muab ntim rau lub thoob no thiab ces nyob rov qab tag thiab. Ces tseem yuav daus cov roj no tawm thiab ces thiaj yuav tau thiab. Tab tom daus cov roj no kom tawm ces thiaj tau cov nqaij nyob rov qab ne. Txawm tias ua zaub ua mov noj xwb los muab thaij thaij los cov phooj ywg txhob xav li cas thiab txhob ntaus nqe li cas na. Yog ho zam txim pub thiab. Ib qho los muab thaij rau nej ho paub tias peb noj nyob li cas. Ho qhov ob los ho muab thaij rau ho paub tias tom qab no peb laus lawm los sis ib leeg mus ib qho lawm los ho tseem nco tias peb nyob thaj chaw twg, peb noj nyob peb khwv noj khwv haus, ua noj ua haus li cas ua no ces peb ho rov los mus nrhiav rau hauv no ces peb ho tau saib thiab. Ib ntsis ntshe ua tau cov no mas ntshe ntxim qab heev lauj, yog tseem xyaw kev roj thiab na. Cov phooj ywg xyov nej puas nyiam noj tab sis kuv kuj nyiam noj kawg thiab os. Tab tom muab coj los tso kiag rau qhov cub ua no. Rauv hluav taws xwb ces pob pob li. Kuv me ntsis kom yaj yaj ces mam rau laub rau no ces thiaj ua tau noj na. Yaj yaj tag ces mam li npawm zaub rau. Muab cov roj laub tag mam npawm zaub rau thiaj noj tau, tsis mas roj ntau heev cov phooj ywg. Ya zuj zus, ya zuj zus, yuav tau noj lawm lauj. Ces tsis zoo li tau a. Tau kom cov nqaij es kub kub mas, cov los los cov nqaij thiaj tau los. Kev roj nawb, Hmoob nyob toj siab ces nqhis ib qho kev roj xyaw zaub ntsuab li no xwb. Lam ua ib qho noj seb puas qab nawb. Ces ntau ntev ntev lawm kuv tsis tau noj, do do rau, tau kom dhau lawm thiab. Noj mas ho dhuav nees thiab. Kib zaub, tso kiag rau moj, tso kiag rau, koj tseem tos kub cov qaij twb thiab tag. Tus neeg nyob txom nyem ces lam no lam nyob li no xwb tsoom phooj ywg. Txawm nej tuaj txog los muaj li cas peb noj ntawd xwb na, muaj zaub. Nkawd teb ua ntses, kib ntses ntau ntau nyob no, ib tug tau ntses no xwb. Cov no cov zaub paj, cov kiav roj na. Txhob muab rab diav, koj ua rab diav cawm tag lawm koj saib. Cawm zuj zus lawm. Cov diav koj twb ua cawm ntau rab lawm. No na, nyuam hmob ntses, muab kib ntsis no ces mam no. Muab nyuam diav, nqa rab nyuam diav los lawv ntxaim hais ntses na. Txhob ntshai mas, yuav mus ua nyab mas yuav tsum tau xyaum ua, txhob ntshai. Ua koj nyab laim saum ntuj tuaj mas. Tias nag hmo koj nyab xyaw zaub ces laim puag saud no xwb. Tub niam pog, muab niam pog txiv yawg mas niam pog txiv yawg khwb zaum ntug cub ntau ntag yom. Txiv nyab me, koj ua yam li niam pog zuag niam dab tsi no. Luag laim puag saum ntuj tuaj xwb. Tib kib qho lawm ces tshuav qho nyob no. Kib tau ib co nyob no. Tab tom kib no yog tau ib co. Rau lawv qhov roj no kom ib sai, kom roj ntau zog txhob rau rau li tas. Roj kib qho. Los kib na, tus ntawd ua ces ua li tas. Kib. Muam no, tus muam no kib ces nws tsis paub kib ces nws muab rau rau tua lwj tag. Poj niam kib, poj niam kib. Hais ib qho, ib qho ntxiv. Leej twg tuaj? Muab cov txhem. Tsam no na, ces peb ua su siav lawm ces peb los noj su lawm na. Cov phooj cov ywg sawv daws nrog peb noj su nawb. Nyias laus laus nyias tuaj, hais tau no ces nyias laus nyias. Ua yam tom tas niam hais kuv hais, kav liam yus tej kwv tij los tsis tsim txiaj ces tsam lawv ntxab yus li tsis tsim lawv tsis tsim ces kav chawj. Hnub twg lawv tias lawv nyiam yuav yuav tsis yuav los kav liam. Nyias muaj nyias chaw noj nyias muaj nyias qhov nqhis thiab ces xij nyias. Laj hais kawg li tias. No na, yog kev roj na, nqaij npua. Coj los xyaw zaub noj li no mas qab kawg na. Kuv los thaij thaij peb ua zaub mov mus ua hauj lwm los li no xwb na. Lwm zaug muaj sij hawm no peb mam sib ntsib dua rau li daim video na. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab.